Czy jazda offroad w górach motocyklem jest legalna? No tutaj bywa różnie. W Polsce dobrymi miejscami do offroadu są Beskidy, Bieszczady czy Sudety, jednak trzeba uważać, bo jazda po lasach czy szlakach poza drogami publicznymi zazwyczaj jest nielegalna. Zgodnie z prawem pojeździsz jedynie po specjalnych strefach offroadowych, torach enduro albo ewentualnie terenach prywatnych, o ile uzyskasz zgodę właściciela. Więcej tras znajdziesz za granicą, np. w Rumunii czy Albanii, jednak przed każdą taką wycieczką warto nie tylko zadbać o odpowiedni ekwipunek, ale i zapoznać się z lokalnymi przepisami. A twoim zdaniem w Polsce powinny być wytyczane szlaki do jazdy offroad?